ХӀунда пайхамар, Ӏалайхиссалам, заманахь цхьамма вахьа а ваьхьна, ла илаха иллаллахӀ бохуш лаьттачохь стаг вийна. Яъни шен кӀелхьарвалархьама дийнира цо. Элчано, Ӏалайхиссалам, до того чӀогӀа шега бехк баьккхина, цу дийнахь ша юханехьа керстанал а дина, дин чуьра ара а ваьлла, юха ша иман диллина хеттера шена. Оццул чӀогӀа цо, Элчано, Ӏалайхиссалам, цунна дог датӀа а дина, цу чу а хьаьжна, цу чохь хӀун ду хиъна дира ахьа иза? Хьуна вац вай кхерар дина, хьуна вац вай кхечу бахьанца дина. Оцу кепара Элчан, Ӏалайхиссалам, цхьа сарияте шиъ вахийтинчу разведка эр ду-кх вай. Цаьршинна цхьана тайпана, Элчан, Ӏалайхиссалам, цига хьажа-хьажа хьавола аьлча ваханчу хенахь, цу шиннах цхьаммо хӀун дина? Ван а ван ши эмкал тӀехь тӀехӀоьттина баккхалш йолчу хьавогӀуш волу стаг, вукху ша тӀехь волуш, «Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ», аьлла, салам делира цаьрга. Аша кӀелве ваханчу тайпанах ву и. ХӀокху аьршинца волу цхьамма элира: «ХӀан, бусалбанех салам делла вайшинга, шен кӀелхьарвалархьама дика цо иза, ша бусалба воцушехь. Церан тайпана бусалба нах вайн зен белла бац, буьйр бу ша иза». ХӀокхунца волчу сахьабиша охьа ма ву иза, вайшинга бусалба салам ма делла цо элира. ХӀан-хӀа, шен кӀелхьарвалархьама бен дина дац цо, ша цуьнгара эмкал хӀумаш хьаяхо. ДӀавала, дуьненан хӀума бахьанехь ма ву ахь бусалба ву бохуш волу стаг. Вайн захир долчуьнца: «ХӀан-хӀа, ша вуьйр ву иза», аьлла, тӀаьхьа вахана кхо элира: «ВаллахӀи, ша хьоьх цӀена ву хьуна, ахьа Ӏамалх ша декъахь вац хьуна. Ахьа динарг дӀа ца олуш хьуна вац», Элчано, Ӏалайхиссалам. Иза хӀун хилира цигахь? Кхо тӀаьхьа а вахана, тешнабехк а бина, хӀара шен бусалба ваша тӀевеана моьттуш важа ву тешна. ТӀе а вахана, гӀазца урс хьаькхна стаг вен а вийна, цуьнан эмкал баккхалш шена хьаехира цо. Юха, хӀара шиъ хьавеанчу хенахь, уггар декъаза велла волу стаг ву иза асхьабашна юкъахь. НасъалуллахӀал Ӏафва вал Ӏафия. Уьш хьабаьхкинчу сахьабичо дийцира Элчане, Ӏалайхиссалам, иштта, иштта оцу стага ийдира хьуна, шайга салам делла, цул тӀаьхьа цуьнан эмкаллий, цуьнан хӀумаш бахьанехь стаг вийцира. Элча, Ӏалайхиссалам, юьхь тӀехь хийцавелира хьагулбелла асхьабаш, нахана хьалха ма дуй иза. Ахьа вийра и стаг, бусалба салам хьайга деллачул тӀаьхьа. Хьуна хаьара цуьнан даг чохь хӀун ду. Ахьа муха вуьйр хьайга салам делла волу стаг дуьненан хӀума бахьанехь, эмкал бахьанехь, ахча бахьанехь, рицкъ бахьанехь? Стаг вийна ахьа? ТӀаккха берриш тӀе а гулбелла, асхьаб ма ву хӀара, сахьабех ма ву хӀара, асхьабаш. Берриш цунах дог Ӏаьвжина, хӀинца гӀалат ваьлла-кх хӀара, хӀун дийр ду, вийна стаг. Вер атта ма дац и Далла хьалха, бусалба стаг муха лела. Асхьабаша элира: «Я Мухьаммад, цхьа агӀо лаха ахьа, гечдар де ахьа, оцу стагана ма йоккха вон хӀума ду цо динарг», аьлча. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен ши куьг хьа а лелийна, асхьабашна юкъахь цо цкъа а цхьанне а оцу стагана бен дина дац и доӀа. «Аллахумма ла тагӀфир лаху». Я АллахӀ, цкъа а геч ма де ахьа оцу стагана. Юха а куьйгаш хьалаайбина: «Я АллахӀ, цкъа а геч ма де ахьа оцу стагана. Я АллахӀ, цкъа а геч ма де ахьа оцу стагана». Кхузза доӀа дира Элчано, Ӏалайхиссалам. Цул тӀаьхьа кхо-диъ де даьлла велла ву и стаг, сахьаби ву. И дӀавоьллинчу хенахь латто юха хьалатуьйсуш, хьалатуьйсуш, кхузза а мел кӀорга динза латто велча, дийнахь тӀехула ваьккхина карош латто тӀе ца вуьйцуш. ЙистагӀа ваьккхина, масал а хилла шех, тӀе тӀулгаш хьаькхна, иштта дӀавоьллина хилла ву и стаг. Яъни цо динарг бахьана долуш. Хотя бусалба нах бойуш болу, мунафикъ верг, кхин верг бусалба стаг ву аьлла, цунна хилларг хуьлуш дац массарна. Делахь Дала масал дина цунах, чтоб впредь кхин болу бусалба нахана хаийтархьама ша деш долу хӀума, ша муха до хаийтархьама. И мел доккха ду Далла гергахь. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, я АллахӀ, цкъа а геч ма де ахьа оцу стагана бохуш долу кхо оцу дина доӀа, Ӏеламчу наха бу къематде даллалц ду шуна кхералаш цунах. Иза захиран хьайна гучу хӀуманца мунафикъ аьлла хьукм а дина стагана тӀекховдар, иза цкъа а мегар доцуш хӀума ду иза. Хиянатца шен бахьана ду, чӀирца шен бахьана ду, тӀемца кхин бахьана ду, шен дуьхь-дуьхьал нисвелча тӀамехь кхин, иза кхин вопрос ду. Муджаррадан хӀара мунафикъ ву бохуш долу хьукм дан, вайн цхьанне Дала делла дац, хӀунда цуьнан даг чохь дерг вай иӀтикъад хаа йиш йоцу вай.